Hello, nyob zoo nej sawv daws na, lub no kuv yuav qhia nej ua cov xab npum coj los ntxuav muag na. Raws li hais tias koj nyob pem tsev koj tsis muaj nyiaj mus yuav tej cov xab npum ua kim kim nyob rau hauv Facebook los yog hauv mam koj los tes koj ua koj tsev xwb na, ua cov yooj yim no xwb yuav pab tau koj lub ntsej muag zoo heev. Nej los saib ua ntej kuv yuav qhia nej ua thaum nej tau cov zoo nkauj ib yam daim duab no na, thaum tias no zoo nkauj daim duab no. Yog tias ntawm nej lub tsev tseem muaj cov tshuaj kub hnyiab zoo yam cov ntawm daim ua kuv no ces nej tsis txhob poob siab na, cov tshuaj no mas zoo pab koj rau yus ntsej muag kom zoo nkauj dawb mos, kom txhob muaj pob kab ntxaug na. Yog li kuv coj nej los saib hais tias ua li cas yooj yim li kuv ua kuv no xwb na. Koj tsis tau muab nws chais chais no, muab ntawm nws ob sab ntug cov pos no chais ua tsis kom tag na, vim tias nws muaj ib co kua tom tom no ua ntsuab na yom. Ces muab chais no na, kuv tus niam hluas wb chais no ua ntej tag ces wb muab chais no tag ces wb tseem yuav muab hauj lwm ntxiv tso wb mam li muab nws dev muab nws kaus na. Ces ua ntej no ces wb li sib pab muab nws no tag ces no ces tib tsaus ntuj na, thaum hmo ntuj ces tag kis ces muab coj mus cia kom zoo li tag kis ces mam li ntxuav na. Txuas ntxiv no ces muab cov dawb dawb hauv plawv koj kaus, muab kaus los tsau lub phiab na. Hauv no ces kuv tev cov tawv sab ntshav hauv pov tseg ces kuv tus niam hluas nws mam li yog tus kaus, muab kaus kaus li no coj los cia kom tau ib tais li no ces koj mam li muab nws taus taus kom mos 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 li no na. Taus taus kom nws mos mos li no ces koj mam li taus kom mos mos li kom nws mos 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 zoo nkauj ces yog tias nej muaj tus leem ces nej muab tso ntawm lub tais yuav coj mus tso tus dav yom, ces nej muab coj mus tso ntawm no, ntawm no ces kuv tus niam hluas twb muab coj los tso hauv lub tais ntawm no yuav coj mus tso tom tus leem na. Kom tag kis twb tau mos mos kom nws zoo nkauj ib yam daim duab kom tag ces no ces wb sib pab ua kom tau zoo nkauj zoo no na. Ces kuv tseem tias tsis txaus ces kuv tus niam hluas nws mus ntxuav lub tais ntxiv coj los rau kom nws tsis tau txaus ntawd. Ua li no ces nws tiav na. Ua no tag ces nws tiav no lawm, nej pom no lawm ces yuav nqa coj mus cia hauv tus dav lawm xwb. Tsis no ces kuv mus ntxuav ib lub tais coj los rau hauv tus tais tsis tau txaus lawm ces kuv qhib tus dav yuav muab tso tus dav na. Hauv lub tus ces tsis muab tsis nyos, muab dej hauv xwb, tsis kuv tshem tshem no ces kuv muab cia hauv no. Muab cia hauv no ib hmos tag kis ces mam li thau coj los ntxuav muag na. Ces nws muab cia los ib pw lawm. Ib teev ntawm no ces twb pom kev lawm na, hnub tom qab lawm na, ntawm no ces kuv yuav mus thau, kuv mus thau seb nws puas tau dav, nws puas tau khov, nws puas tau khov lub tais na. Ntawm no ces pom ob tais na, vim tias nag hmo kuv kom kuv tus niam hluas nws ntxuav lub tais los rau ho tsis txaus, lub tais ua ntej no tsis txaus ces wb tsis thaij rau nej saib tsis pom na. Ntawm no ces ob tais zoo nkauj no, ib ntsis nej yuav pom tias ib puas ua cas na. Ua li ntawd ces kuv yuav muab nws saib saib no tag ces kuv mus ua nws khov lawm ces kuv cia muab nws thau no, ces kuv tsis muab lub phiab no, kuv muab lub phiab, lub phiab rau kuv, ces kuv tseem, ntawm no ces yuav npaj muab nws nqa coj los tso lub phiab, kuv yog tias kuv tus niam hluas lub phiab rau kuv yuav muab tso cia lub phiab no, ces kuv tus niam hluas ces nws tab tom los no na. Yuav muab tso rau lub phiab xwb na, zoo li no, yuav muab coj los tso rau no, ces nws thiaj li tawm no na, tawm tas lub zoo nkauj no, kom nws thiaj li tsis poob sab nraud. Ntawm no ces wb tso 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 tas na. Wb tso ntawm tais muaj cov tso tej no, txog no ces wb tso cov ntau no. Wb tso tas no ces wb yuav muab nws khaws, muab nws khaws yom, no tag ces kuv muab nws khaws tso hauv lub phaj yom, muab tso lub phaj rov qab nqa coj mus cia tom tus dav tom qhov chaw tod na. Ces ib tag kis los yog ib hmos ces ib hnub koj ntxuav lwm, ib hnub koj ntxuav ob lwm, ib tag kis koj muab ib hnub coj los ntxuav koj lub ntsej muag coj pleev pleev koj lub ntsej muag thaum hmo ces koj pleev ib hnub ces zoo ntawd xwb ces mus txuas siv xwb. Thaum wb ua tiav no ces kuv tus niam hluas wb yuav muab lwm no ces wb tseem tsis tau khoom ntxuav kiag li no, ces wb muab coj rov qab mus cia no, muab rov qab mus cia, coj mus cia zoo, yog tus twg koj ntxuav ces koj mam thau ib lub coj los ntxuav xwb, es txhob thau tas nws thiaj li nyob tau zoo zoo nkauj es zoo nyob no es nws thiaj li khov tau zoo zoo nkauj yom. Tej ntsis no ces twb muab los no yuav ntxuav muag yuav muab lub tshuaj coj los pleev los ntxuav no. Ua ntej no yuav tsis tau muab kuam so koj lub ntsej muag kom huv si kom qhuav qhuav yom, kom tsis txhob muaj ntub dej. Ces kuv muab kuv ntsej muag so qhuav no tag no, saib tias kuv ntsej muag ces ib ntus no kuv sim sim ces kuv ntsej muag twb tsis muaj tshuaj muaj pob kab ntxaug yom. Ces no ces kuv los ces kuv los muab ib lub tshuaj no khib kiag tus, yog, ntawm no ces kuv muab kiag ib lub no npaj npaj coj los ntxuav. Ntawm no tseem hauv tsev tso lub nti xwb ces kuv los zoov kom pom kev no. Ntawm no ces kuv twb muab coj los txhuam txhuam lub ntsej muag no yom. Ua ntej no nej ua ces nej ua raws li cov kuv muab coj los tso no yom. Ces nej muab coj los txhuam txhuam nej lub ntsej muag li no ces muab txhuam txhuam cia no, cia kom nws qhuav qhuav nej ntsej muag yom. Tag nws hais tias 15 feeb los yog mus 20 feeb los yog li ko, nyob ntawm koj tus kheej koj khoom ntxuav los twg koj muab ntxuav. Hais tias ib yam koj tsis tau khoom ces koj tsis tau ntxuav sai los tsis ua cas na, nws yim los koj lub ntsej muag ntev ces nws yim zoo xwb na. Ua li cas nws los tag no xwb na. Yog hais tias koj muaj cov tshuaj kub hnyiab los yog lus Nyab Laj tias nyav daj no yom, ces koj muab coj los ua yooj yim li no xwb, coj los pleev koj lub ntsej muag, tsis tas koj mus yuav tshuaj los tej kiab ib yam koj tsis muaj nyiaj yom, ces koj ntxuav li no xwb yim zoo heev no. Pab tau koj lub ntsej muag zoo heev, tsis zoo tshaj los yog tshuaj lawm tias zoo zoo ib yam tej xab npum lawv tso rau hauv Facebook no mam ko yom, ces koj ua ib yam kuv ua no xwb ces coj los pleev koj lub ntsej muag ces nws yeej dawb mos thiab nws tsis muaj pob kab ntxaug, nws yeej ib lub ntsej muag zoo, yooj yim thiab koj lub ntsej muag yuav ci ci los yog koj xuas kiag ces nws dawb mos, yuav tsis muaj pob kab ntxaug na. He yog li nyob zoo li no, yog tias leej twg xav kawm ces leej twg nej los saib kuv qhov video no, nej coj mus kawm los yog coj mus ua rau nej ntsej muag seb nej ho puas haum los yog nej ho puas pab tau nej ntsej muag no.